Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy. Un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. Yanapaway allin kawsanaypaq. Almaymi yakunayasqa. Munani qanmanta Taytay. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Mi Tayta Dios qanmantam yakunayasqa kay almayay. Munani masta qanmanta Dios Taytallay. Mañakuy wawqi pani, mañakuy Tayta Diosta. Alabay tukuy sunquykiwan, gloria al Señor, aleluya. Maravilloso Dios, aleluya, bendito Cristo. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Ni wawqi pani Tayta Diosta sunqullaypa chawpillanman yaykuykuy Jesusllay. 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 Kichay sunquykita wawqi pani Tayta Diosman. Payqa kaypi kachkan sunqunchikman yaykuykunanpaq. Payqa kaypim kachkan wawqi pani, gloria al Señor. Alabay tukuy sunquykiwan. Payqa laduykipi kachkan wawqi pani, aleluya. Yachanchikmi pay atiyniyuq kasqanta. Yachanchikmi pay hatun obrakuna vidanchikpi ruwasqanta, gloria al Señor. Chaychu mana alabachuwan, adorachuwan Tayta Diosta, gloria al Señor, aleluya. Gracias Taytallay, gracias Señor, aleluya. Agradecico wawqi pani Tayta Diosta, gloria al Señor. Agradecico tukuy sunquykiwan wawqi pani, gloria al Señor, aleluya. Gracias Taytallay, gracias Señor, aleluya. Bendito Dios. Aleluya, gracias Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna, gloria al Señor, hatun bendición. Tayta Diospa wasinpi tarikuy wawqi pani, gloria al Señor. Chaynaqa, gloria al Señor, hatunpi Tayta Diosta agradecikuni. Gloria al Señor kay bendición quykuwasqanmanta wawqi pani. Chaynallataq sapakamata Tayta Dios saminchasunkichik wawqi pani. Y kay redes sociales chaynintakama qhawakamuqkunatapas Tayta Dios hatunpi saminchachun, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Hayka wawqi pani, Tayta Dios wasinman munchik alabaq, adoraq. Kaypim tarinchik kusikuyta wawqi pani, gloria al Señor. Si wasipi quedará mucho, gloria al Señor, verdad, algo triste, gloria al Señor. Pero kaypiqa hatun, gloria al Señor, victoria Tayta Dios qowanchik. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna qallaykusun kay devocionalta, gloria al Señor. Si primera vez Tayta Diospa wasinman chayaykamunki, gloria al Señor, Tayta Diosmi saminchasunki, paymi kuyasuspayki pusaramusunki qamtapas, gloria al Señor. Solamente, gloria al Señor, ñawichaykita wichqaykuspa Tayta Diosta mañakuy, paymi obrata ruwanqa wawqi pani. Amén, gloria al Señor, chaynaqa, gloria al Señor, aleluya. Mañakusun Tayta Diosta wawqi pani, gloria al Señor. Mañakusun makikita uqari wawqi pani, gloria al Señor, aleluya. Gracias ni Tayta Diosta, bendito Dios. Gracias Señor, qanman kachun gloria, alabanza, aleluya. Bendito Dios, Tayta Diospa kuyakuyninpi, gloria al Señor, aleluya. Maravilloso Cristo, kaypiraq kachkanchik, gloria al Señor. Bendito Jesús, aleluya. Tukuy sunquykiwan mañakuy wawqi pani, gloria al Señor. Gracias Taytallay, gracias Señor. Qamya siervaykitapa yanapay, mastra vidanta usay, Dios Taytallay, gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Bendito Dios. Aleluya, gloria al Señor. Maravilloso Cristo. Chaynaqa wawqi paniykuna takiykusunchik Tayta Diosman hermanonchik Marcelo Cosmi, gloria al Señor. Tayta Diospa qillqanta ñawi chaykachiwananchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Bendito Dios. Tayta Dios nisunchik, gloria al Señor. Bendito Dios. Vamos, vamos a gloria al Señor. Takisunchik wawqi pani. Aleluya. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Runa masiña chiqnispa kamiwaptinpas. Cristo kuyayta quykuway kuyallanaypaq. Runa masiña chiqnispa kamiwaptinpas. Cristo kuyayta quykuway kuyallanaypaq. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas. Cristo ñuqawan munani purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas. Cristo. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, chaynaqa pasaykusqaykichik hermanonchik Marcelowan, Tayta Diospa palabrawan, gloria al Señor. Aleluya, gloria a Dios, Santo maravilloso. Amén, gloria a Dios. Wawqi pani kunan horas saludakamuykichik Tayta Diospa hatun sutinpi. Chaynallataq saludakamuni ichañapaq hawamuwachkanchik wak redes socialninkunapi nisqanpi paykunatapas y sirvanchik Esther Castillotapas saludani. Taytanchik saminchachun hatunpi. Chaynallataq wawqikuna panikuna invitamusaykichik kay Lucas 21 libropi huk uchuy taqaynin 25 manta ñawpaqman panikuna warmikikuna. Kunan graciasta quni ñuqapas Tayta Diosman kay hatun bendición quykuwasqanmanta wawqikuna panikuna. Kuskalla huk sunqulla ñawinchaykusunchik wawqikuna panikuna. Lucas 21, 25. Dios Yayapa, Chuya Espiritupa, Dios Yaya, Dios Churi, Chuya Espiritupa sutinpi, khaynata nin Tayta Diospa palabran. Señalkunam kanja intipi killapi, hinaspa chaskakunapi kay pachapi runakunapas lamar quchapa hinaspa ullakunapa qapariyninmi pantaspan pantaypim hina kaspanku mancharisqallaña kanqaku. Kay pachata ima pasananta yuyaymanaspankum runakunapas wañunayanku. Silupi atiyniyuqkunapas katkatatanku. Chaymanta runapas churinta hatun atiywan hinaspam kanchariyninwan puyupi hamuchkaqtaña rikuykuspankum kaykuna pasakuyta qallaykuptinqa kallpanchakuspayá huqarikuy umaykichikta huqariychik librasqa kanaykichikmi ichpamuchkanñam. Kaykamalla Tayta Diospa palabran wawqikuna panikuna. Arí Taytay, ichpamuchkanñam hamunayki Dios Taytallay. Atiywan Taytay huqariwayku, yanapawayku ya Taytay. Puntamarinaykupaq kay palabraykiman hina Dios Taytallay. Yachachiwayku hatunpi Señor. Aleluya, yachakunchkanñam Taytay, cercallañam hamunayki Taytay. Kayllañam Señor. Hukniykumanta hukniykukama Taytay, yachachiwayku, librawayku Señor. Hatun puntaman pusawayku Dios Taytallay. Hatun yachachikuynikiwan Señor. Puntaman risaqku huk sunqulla, warmipi qharipi, maypi kaq chinkasqakunatapas Taytay, libray, salvay almanta Señor. Provinciakunapi Taytay, waqayllapi kachkanku chinkasqa runamasiykuna. Urqupa puntankunapim waqachkanku Taytay, kunan horas unqusqa Taytay. Hospitalkunapim kachkanku Dios Taytallay. Manañam kunan tiempo kuyapayakuy kanchu, Taytay. Kikikipuni, Taytay, kuyapayaykuwayku. Kallpanchawayku, Taytay, puntaman rinaykupaq. Kay qichwa llaqtaykita, Taytay, hatarichiy, Taytay. Puntaman pusay, Taytay, amaya dejaruwaykuchu, Señor. Huk sunqullataya, Taytay, uywawayku. Kallpanchawayku, Taytay, damakunapi, caballeropi, jovenpi. Huk sipaspi, Taytay, obrata ruway, Taytay. Aleluya, Padre amado, Señor. Gloria a su nombre, Padre. Hatunmi kanki, Taytay, hatunmi kuyakuyniykiqa, Señor. Yachanikum, Taytay, kuyawasqaykikuta. Kuyawankim, Señor. Gracias, Taytallay. Gracias, qumuykiku, Padre amado. Hatun Dios, Taytallay, en el nombre del Padre, el Hijo, Espíritu Santo. Amén. Amén. Gracias, Padre amado. Gracias, pani wawqi. Wawqinchik puntaman pusawasunchik. Ñuqa kaykamalla, hermano. Aleluya. Gloria a Dios. Haykata wawqi pani Tayta Dios rimapayawachkanchik palabrantakama, gloria al Señor. Chaynaq takiykusunchik hermanonchik Pío, gloria al Señor. Alistakamunqa, gloria al Señor, himnokunawan. Amén, gloria al Señor. Yachanim Dios Taytay uqariwananta, yachanim Dios Taytay uqariwananta, kay allpa pachamanta hanaq pachamanña, kay allpa pachamanta hanaq pachamanña, yachanim Dios Taytay uqariwananta, yachanim Dios Taytay uqariwananta, kay allpa pachamanta hanaq pachamanña, kay allpa pachamanta hanaq pachaman. Iñikuy wawqi, iñikuy pani, uqariwasunmi, iñikuy pani, iñikuy wawqi, uqariwasunmi, kay allpa pachamanta hanaq pachamanña, kay allpa pachamanta hanaq pachaman. Iñikuy pani, iñikuy wawqi, uqariwasunmi, iñikuy pani, iñikuy wawqi, uqariwasunmi, kay allpa pachamanta hanaq pachamanña, kay allpa pachamanta hanaq pachamanña. Iñikuy pani, iñikuy wawqi, uqariwasunmi, iñikuy pani, iñikuy wawqi, uqariwasunmi, kay allpa pachamanta hanaq pachamanña, kay allpa pachamanta hanaq pachamanña. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa hermanonchik Egidio, gloria al Señor. Himnokunawan takiykachiwasunchik. Gloria al Señor. Tiyaykusunchik wawqi paniykuna. Amén. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gracias kachun Dios, Dios ninchikman wawqi panillaykuna. Gloria a Dios. Rimaykuykichik cada unota wawqi paniykuna, Dios ninchik ya bendicionkichik nispa wawqi panillaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Gracias ta qukuni wawqi paniykuna. Gloria a Dios, imaynallam kachkankichik. Qamkuna wawqiykuna paniykuna, gloria a Dios, qawanakuykunchik yapamantaraq, gloria a Dios. Dios taytachikpa munayninman hina, gloria a Dios, aleluya. Sanuraq kachkanchik wawqi. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gracias kachun Dios ninchikman wawqi paniykuna. Gloria a Dios, paymi, gloria a Dios, paymi munakuyninman hina, kuyakuyninman hina, poderninman hina wawqi paniykuna. Guardaykuwachkanchikra wawqi paniykuna. Yachanchikmi wawqi paniykuna, gloria a Dios, aleluya. Pim kawsayta qun, pitaqmi wañuyta qun. Aleluya, gloria a Dios. Chaynaqa wawqi paniykuna, gloria a Dios, mana dignochu justochu kani. Gracias kachun wawqi paniykuna. Papanchik munarqa kaynampata ñuqa takama kay papanchikpa alabanzankunata takiykunanchikpa wawqi paniykuna. Gloria a Dios chaynataq, gloria a Dios. Aleluya, rimakuykuni. Tukuy enterompi maykunamanta uyarimuchkanku. Gloria a Dios, aleluya, kay señalnintakama wawqi panikuna. Paykunatapas rimaykuni. Diosninchik bendicichun nispay. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa wawqi paniykuna. Aleluya, gloria a Dios, pampachaykullawaychik. Pastoranchiktapas wawqi paniykuna rimaykuni. Gloria a Dios, Diosninchik bendicichun nispay. Gloria a Dios, aleluya. Chaynallataq wawqi paniykuna, gloria a Dios. Maskaykuychik wawqi paniykuna. Aleluya, himno 32 wawqi paniykuna. Aleluya, gloria a Dios. Gloria a Dios, tariykunkichiknachu wawqi paniykuna. Hina yachasqanchik takikunataya papanchikman takisunchik. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Chaynaqa wawqi paniykuna takisunchik. Gloria a Dios. Cruzpim Jesús wañupuwarqa mana wañunallaypaq wañuspanmi niwarqa qampaqpunim wañupullayki wañuspanmi niwarqa qampaqpunim wañupullayki Jesús nimi kawsaripuwan wañuytapas vencispa wiñay kawsakunaypaq kawsay ñuqallawan niwaspa wiñay kawsakunaypaq kawsay ñuqallawan niwaspa Señor nimi wicharipuwan Diosman kutipullaspa ñuqarayku ripulla Taytanmanta mañapuwaqnin ñuqarayku ripulla Taytanmanta mañapuwaqnin Jesús nillay kutimuptinmi paywan tinkumullasaq haku nimuwaptinmi cielomanña pawarikusaq haku nimuwaptinmi cielomanña pawarikusaq sunqullaypas kusikuymanta llimparisqam ripusaq mana iñiqkunata saqispaymi chinkaripusaq mana iñiqkunata saqispaymi chinkaripusaq sunqullaypas kusikuymanta llimparisqam ripusaq mana iñiqkunata saqispaymi chinkaripusaq mana iñiqkunata saqispaymi. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa wawqi panikuna, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Santo Señor. Gloria a Dios, aleluya. Chaynallata wawqi panikuna. Gloria a Dios, 62 ta. 62tawan wawqi panikuna. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Jesús nillay, Jesús, aleluya, gloria a Dios, Santo Señor. Jesús nillay, munasqaykipa kawsachikuway. Akllakusqaykim kallani, llampu sunquyuq kayta munani, munasqaykipa kawsachikuway. Señor nillay, Señor nillay, kawsachikuway munasqaykipa, kay sunqullayta mayllaway, kichkichaqninta hurquykullaway, chakillaykipi wiñay kanaypaq. Kuyaqnillay, kuyaqnillay, munasqaykipaq kawsachikuway. Hampiykullaway kiriyta, qichuykullaway nanaynillayta, servikunaypaq waqaychaykuway. Señor nillay, Jesús nillay, kawsachikuway munasqaykipaq, almallaytapas pusaspa, ruraynillaywan lliwman kanchaspa, sutikimanta willanallaypaq. Jesús nillay, Jesús nillay, kawsachikuway munasqaykipaq, almallaytapas pusaspa, ruraynillaywan lliwman kanchaspa, sutikimanta willanallaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Chaynaqa kachun, gracias Diosninchikpa wawqi panikuna. Kaykamalla ñuqawan karanchik. Chaynaqa wawqinchik Nilton puntaman pusawasunchik wawqi panikuna. Diosninchik bendisunkichik cada unota wawqi panikuna. Gloria a Dios. Sayariykusunchik wawqi panikuna, gloria al Señor. Aleluya, gloria al Señor. Chaynaqa takisunchik Tayta Diosman. Gloria al Hayka testimonio uyarikuyta munanchik wawqi pani. Gloria al Señor. Hermanonchik Valentín, gloria al Señor, apamuwasun testimoniota. Imayna Tayta Dios vidanpi ruwasqanta, gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa takisunchik, gloria al Señor. Cristom chiqa ñanpas kawsay qukupas, paywan pita Diosman chayanman. Cristom chiqa ñanpas kawsay qukupas, mana paywan pita Diosman chayanman. Llapa iñikuqa pampachasqam kanqa, wanakuma wiñay kawsaytam qunqa. Llapa iñikuqa pampachasqam kanqa, wanakuma wiñay kawsaytam qunqa. Cristom chiqa ñanpas kawsay qukupas, mana paywan pita Diosman chayanman. Cristom chiqa ñanpas kawsay qukupas, mana paywan pita Diosman chayanman. Llapa iñikuqa pampachasqam kanqa, wanakuma wiñay kawsaytam qunqa. Llapa iñikuqa pampachasqam kanqa, wanakuma wiñay kawsaytam qunqa. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios, chaynaqa wawqi paniykuna tiyaykusunchik testimonio uyarikunanchikpaq. Gloria al Señor. Hermanonchik Valentín ñuqanchikwan. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria, aleluya. Primeramente, Dios Taytata rimakuykuni, chaynallataq rimakuykuni Pastor Anchik Estir Castillo, y chaynallataq alaynikichikta wawqi panillay, rimakaykamuykichik. Haykata kusisqa kachkanchik, hermanas, hermanas. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqapas kay rato privillapi huk testimonioyta willaykusaykichik. Riqsiwankichik wakinnikichik, wakinnikichik manaraqpas. Wawqi pani, gloria a Dios. Ari, gloria a Dios ñuqapapas kay pandemiakunapi, hermanos, kay puntaykichikpi sayaykuchkaniraq. Gloria al Señor. Mana ñuqa yachakuraninachu kay puntaykichikpi sayaykuyta, wawqi pani, gloria a Dios. Solamente Tayta Diosllatana qaparirani. Gloria al Señor. Ari, casi riqsiwankichu wakinnikichik, ñuqapa sullka hermanoy pasakun, gloria al Señor. Pero maymancha pasakun, wawqi pani, wañukun kay pandemiapi, gloria a Dios. Pero muchas veces ñuqa Tayta Diospa palabranta willarani, mana entendirachu, wawqi pani. Quizás chayraq chayaramunkispayki mana willastik mana entenderankichu. Aún wawqinchik Robinwan a veces, muchas veces, pay amutpin aún pasaq pandemiakunapi servicio ruwaspayku, hamuy nispa niq kani hinatin cuartonpi mana entendikuspan pay mana kasukuqchu. Gloria al Señor. Ñuqaqa 50 años, 60 años niypinam chayasaq nispan. Pero imata pasakurun kay pandemiapi wawqi pani. Totalmente mana na Tayta Diospa mana riqsiq hermanos, últimas horas nin alabanzata ya uyarichiwaychik. Apamuy Bibliata liyinaypaq nispan, gloria al Señor. Aleluya. Chaynam kanchik runa a veces, hermanos, hermanas. Sanolla kachkaspa Tayta Diosta maskasun. Gloria a Jesús. Totalmente kachkaspan, hermano, wawqi pani. Chaypiraq pay Tayta Diosta maskayta qallaykun. Kanan ya Bibliata apamuway. Kananmi prometikusaq Tayta Dios sirvinaypaq nispan. Pero mananaya karanachu últimos tiempos, wawqi pani. Alabanzata uyariyta munan prendipuni, pero manaya pay entendispan, pero chaypi arrepentikuykun ima sumaqmi, wawqi pani. Gloria a Dios. Y chayna kachkaptin, hermanos, Quizás riqsinkichik hermano Yone de castellano, payta qayatpi hermano pay urayku niku chaypim nin. Kay sunquymantam lluqsirun kayna bulto. Kananqa Tayta Diosmanmi asukuykusaq nispan chaypi chayraq qaparin. Gloria al Señor. Aún chaypi esposanta abrazakuykuspan nin, achka warmiwanmi engañarayki nispan. Gloria a Jesús. Chaykunamanta a veces Tayta Dios qarqumun, gloria a Dios, aleluya. Y chaymanta nin wawqi pani, mucha casado kasqanmanta nin, casarachiwaychik nispan, gloria al Señor. Muchas veces nuqa nirani casarakunit mana munaqchu. Mana ya Tayta Diospa qayllanpi mana casado allinchu kasqa, gloria al Señor, chaypi. Qaparin últimos tiempos pina, gloria a Jesús. Pero chayna a veces runa kanchik, sano kaspanchikqa mana nimata sintinchikchu, hermanos. Achka veces rimapayaq kani, hinaptin manana pay entendiwaqnachu muchas veces, hermanos. Wawqi pani, pero ima sumaqmi kanan esposan entendieron. Gloria a Dios. Sábado tapas kaypi ayunopi kara. Gloria a Dios, pero noqa hermanos, hermanas, wakin riqsiwankichik mamitay Idarna. Y chay hermano muchuta waqakutpin llaqtayta pasakurani, gloria al Señor. Chayraq chayaykamuni kay lunes lunesta wawqi pani. Pero cuando más llaqtayta chayaruni, debe hermanos, a veces wakpi llumpay mancharisqa kachkan wak llaqtaypi. Covidwanchik hamuchkan nispan hermano mancharikurun nuqamantapas, gloria al Señor. Autoridadkuna asuykamuwan, pustakunam chayaramun hinaspanmi niwan imamantaq pasamunki nispan. Gloria a Jesús. Pero nuqa Tayta Diosllata qaparini. Gloria a Dios, de verdad, chaypi niwara cuidakuykuya 15 días nispa mamita llakita waqakun a veces wawanmanta hinaptin gloria al Señor kaniku. Chaymanta pero 15 días man cuidakuspayku wakpipas Tayta Dios sirviq kayna kachkanku, gloria a Dios, campopipas. Aleluya. Chaymanmi asistiykuraniku, gloria al Señor. Ima sumaqmi kay Tayta Dios palabran, kay sana lutrinanta yachaykunchik wawqi pani. Verdad kaypim kanchik capacitado. Llaqtaypi wawqi pani chayaruni manam kanchu cambio, gloria al Señor. Muchas veces willarini jovenkunaman, callepi kaqkunaman, paykunam nin, manam kaypi cambio kanchu, hinallam wakna hermano, wakna hermana, waknam kachkan hermana nispa hermano, manaya kanchu akchi. Gloria al Señor, ima sumaqcha kaypi kanman uku huk chayaramunman hinaptin kaypi wasikipichu qallaykusun maypitaq nispan, gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya, chaynaya campokunapi kachkan. A veces necesitachkanku, hermanos, Dios Tayta palabran apanata, gloria al Señor. Aún huk iglesiaman nuqapas riykuni chaypi, aún invitaykuwan Tayta Dios palabranta, pero atisqallaytam Tayta Dios palabranta willaykuni wawqi pani. Gloria a Dios. De verdad, hermanos, hermanas, capacitakunanchikmi kaypi masta. Religiosokunam wawqi pani kachkan wak campopi llumpay. Yachan Tayta Diospa palabranta kantunmanta kantunkama, pero mana kanchu cambio, gloria al Señor. Astawan nuqanchikmanta masta hinaraqmi yachanku hinaspan paykuna kaynam, pero manaya cambio kanchu, fruto, gloria al Señor. Kaypi ima sumaqmi nuqanchik capacitakunchik, gloria a Dios. A veces chay visitaykusqaypi pastor nin, mana liyi yachaq kachkan. Mana Tayta Diospa palabranta liyita yachanchu, gloria al Señor. Hinaspan nin ima sumaq mañakuranim qampaq kaypina kidakuy niwan, gloria al Señor. Aleluya, chaynam kachkan wak llaqtakunapi, gloria al Señor. Pero manaya nuqa Tayta Dios munasqanchu kidakamuyman, gloria al Señor. Paynin kaypi kidakunchikman. Imaynataq kutirikuchkanki nispan llakirikun, gloria al Señor. Y congregacionkuna kachkan warmilla wawqi pani, kaypiqa kachkanchik qhari. Iskaylla hina, kimsalla hina qhari kan, warmilla kachkan mayoría, casi chunka hinalla, paykuna nin amana kutiynachu, hukpas kaynam chayamaraku huk iglesiamanta, chaymi kaypi yachakaykachiwan hinaspan kutikun nispan, gloria al Señor. A veces chayna llaqtakunapi kachkan wawqi pani, y ñuqapas familiaykunawan huñunakuspayku siempre rimapayanini sobrinoyta, aún paykuna hasta teclado tocaqpas hina pitilo pantaluyuqkuna tocakuchkan gloria Señor nini, manam kaynachu Tayta Dios palabran sirviqa nispay. Chaynam a veces wak llaqtakunapi conformista kachkanku, mana sumaq yachachikuy katpin hermanos, hermanas. De verdad ñuqanchik kaypi masta capacitakunanchik. Ñuqapa wawqi kaykamurani casi killa yupay. Y chaynallataq huk iglesiamanpas invitaykuwan huk hermanopas hamuy nispa hermano, pero Tayta Dios palabranta kay sana doctrina yachachiwasqallanchiktam ñuqapas compartiykuni atisqayta. Wawqi pani, verdad chaypim ñuqan masta nini, Taytay mastaya qam atiyniykita, chaypim ñuqallaykuni Espíritu Santota maskayta, Taytay qam yaquway Espíritu Santo atiyta nispay. Quizás kaypiqa conformista hinanapas karunchik wawqi pani. Campopim necesidad kachkasqa, totalmente llaqtaypi ñuqap necesidad, hermanos. Jovenkunam hamuyta munan, pero manayá chay ukupi kanchu, de verdad sana doctrina hinaptin paykuna nin, manam riymanchu wak hermano kayna, wak hermana kayna, wak hermana kayna, qawachkan chayllata. Gloria al Señor. Ima sumaqmi ñuqanchikta kaypi mamanchik pastor yachachiwanchik sumaq sana doctrinata wawqi pani. De verdad ñuqapas puntataqa servirani paykuna hinayá. Manayá sumaq Tayta Diospa palabranta yacharanichu, gloria al Señor. Huk testimoniota na willarini hinaptin kusikunku, waqakunku wakin, gloria al Señor. Aleluya. Chaynam necesidad campokunapi kachkan. Wawqi pani, mastayá capacitakusunchik Tayta Diospa palabranwan, y mastayá paykuna a veces kaymanta chayasqaqa huk mancharisqa kachkanku wawqi pani. Chayrutikiqa COVIDanchik hamuchkan, chay enfermedadanchik hamuchkan, imaynanpitaq payqa pasamun? Mana nunkataq hamuqchu nispan, gloria al Señor. Ñuqa a veces wawqi pani casi 12 12 watayupaymanta ya kutirurani, gloria al Señor. Imaynanpi mamayni ima waqakuq y ñuqaykumanpas casi chay enfermedad complicada munatin rirani. Kananpas, gloria al Señor, mamitay quedaramun. A veces mayorirakuna mana kay empresakunapi purinanpaqpas allinnachu kachkan, gloria a Dios, gloria al Señor. Aleluya. Pero Tayta Diosllata mañakuchkani masta capacitawasunchik wawqi pani. Quizás primera vez chayaramunki, amaya kayllata niykusaq, amaya kay wawqillay hinaqa kaychu, gloria al Señor, mastaya sanollara kachkaspa Tayta Diosta maskasunchik. Sanollara kachkaspanchik Tayta Diosman masta qapakusunchik, gloria al Señor. A veces último tiempo chayaramuptin chaypiqa mananam kanchu perdón, gloria a Dios. Y ñuqapa wawqi pani kaykamalla huk breve testimonioy achkam, pero ora ganawachkanchik, gloria al Señor. Amén. Hermanonchik Nelton apuntaman. Gloria a Dios. Haykam kusikunchik testimonio wawqi paniykuna, gloria al Señor. Verdad ñuqapas riqsirani hermanonchik Valentinpa hermanonta, gloria al Señor. Mundopi kaptiy pelota pukllanmasimi kara, gloria al Señor. Ñuqapas rimapayaq kani payta, gloria al Señor, pero chayna runa kanchik wawqi pani sano kaspaqa manay Tayta Diospa, gloria al Señor, wasinman facillaq chayamuchiwanchik, gloria al Señor. Bendito. Chaynaqa wawqi paniykuna, gloria al Señor. Hermanonchik Antonio, gloria al Señor, pasaykamuspa takiykachiwasunchik corokunata. Amén. Sayariykusunchik wawqi paniykuna. Gloria al Señor. Gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchik saminchawasunchik paniykuna wawqiykuna, amén. Gloria a Jesús, imasumanmi Tayta Diospa wasinpi tarikuy, amén. Gloria a Jesús. Aleluya, bendito Dios. Rimakuykuna kay redes sociales ukupi qhawaqamukunatapas, amén. Chaynallatami chiwaqninchik pastora Esther Castillotapas, amén. Gloria a Jesús, aleluya. Chaynaqa yupaychaykusunchik Tayta Dios, amén. Gloria a Jesús, alabado sea el nombre de Jesús. Haykam Tayta Diosta maskasqanchik, amén. Gloria a Jesús, aleluya. Amén. Chay kurunin maskay Diosta kawsasqaspalaraq, amén. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspayaraq maskay Diosta. Maskay Diosta, maskay Diosta, Kawsachkaspayara maskay Diosta. Suyasara nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki maskay Diosta. Suyasara nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki maskay Diosta. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Sunquykiwan iñispa salvom kallanki. Sunquykiwan iñispa salvom kallanki. Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Sunquykiwan iñispa salvom kallanki. Sunquykiwan iñispa salvom kallanki. Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Amén, gloria a Jesús, aleluya. Noqanchikwan wañuchiniltun. Amén, gloria al nombre de Jesús, aleluya, bendito Dios. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna, gloria al Señor. Hatun bendición ñuqapaq, gloria al Señor, kay devocional dirige, gloria al Señor. Chaynaqa wawqi paniykuna, gloria al Señor. Tayta Diospa palabranta uyarikusunchik. Gloria al Señor, ñuqapaq hatun privilegio pastoranchikwan dejaykunaypaq. Amén. Gloria al Señor. Haykam rimakuykunchik wawqi pani. Dios, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna, turallaykuna. Pim kawsan. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Amén. Kusikunchikmi ñañaykuna, Tayta Diospa qayllanpi rikukuspanchik. Amén. Un abrazo para cada uno de ustedes. Marqaykuykichik llapaykichikta. Amén. Kuyakuywan. Amén. Kusisqam rikukunchik Tayta Diospa wasinpiqa, pero aleluya, wasillanchikpi a veces uyarikunchik Diosninchikpa qillqanta, pero kay wasinpim suma suma. Haykam amén ninkichik. Amén. Aleluya. Aleluya. Ñuqanchik napaykunchik kay redes sociales ukumanta wakinkuna achkallaña hatiwachkanchik. Amén. Hatiwachkanchik kay aleluya plataformanchik kay aleluya Facebook, YouTube, chaykuna ukumantam hatiwachkanchik. Amén. Kay página allin willakuy MM allin willakuypi. Amén. Aleluya hinaspapas napaykamuwachkanchik haykam chaskikunkichik saludukunata. Amén. Samuel de la Cruz, Tayta Dios saminchasunki. Samuel de la Cruz, Giovanna Aróntico, Luis Parionas, saludanchik, amén, ñuqanchik chaskikunchik. Ñañanchik Cirila Lías, Cuscomanta, Tayta Dios saminchasunki. Ñañallay Cirila, amén. Concepción Guamán, Tayta Dios saminchachun. Basilia Mamani, Oscar Nina, Yulisa Rondinel, Tayta Dios saminchachun. Martín Chima, Flor Ramos, Rebeca Rodríguez, Eugenia Aroni, Sebastiana Quispe, Raida Paitán, haykam kusikunkichik ñañaykuna, turaykuna, amén. Kusikunchikmi ñañallaykuna, turallaykuna, kunan punchaw, hinaspapas kachkanchik doctrina punchawpi, amén. Doctrina punchaw, aleluya. Chay ñañanchikkuna, turanchikkuna, Cristota chaskiykuspanmi paykunapas kayta munan Tayta Diospa llaqtan. Chaypaqmi paykuna bautizakunan. Haykam kachkankichik doctrinapi, amén. Makichaykita uqarichik doctrinakuna, amén. Wakinkuna ña miembroña, gloria al Señor, aleluya, amén. Aleluya. Así que Tayta Diosmanmi yupaychanchik, kusikunchik. Kachkanchik, amén, kay doctrinapi lección 3. Tayta Diospa siminmanta willakuchkanchik. Amén. Haykam amén ninkichik. Amén. Aleluya. Ñuqanchik siempre, aleluya. Kichaykusun Diosninchikpa qillqanta. Amén. Kichaykusun. Gloria a Jesús. Aleluya. Mateo capítulo 24, llapallanchik. Amén. Kay plataforma ukumanta hawakamuqkuna, qamkunapas Tayta Diospa qillqanta kichaychik. Kichaychik. Mateo 24, Mateo 24, amén, ukuchukchan, 35, verso 35, amén. Gloria al Señor. Chaytam umaykiman churanayki kunan kay sumaq qillqata. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata, hanaq hanaq pacha hanaq pachawan kay pachapas tukuruqllam. Amén. Tukuruqllam. Palabraykunam ichaqa wiñaypaq takyanqa. Uyariychik kayta, qawachkanchik ñuqanchik Bibliamanta. Pero kay Señorninchik Jesucristo kikin nirqa, hanaq pachawan kay pachapas tukurunqam, tukuruqllam. Palabraykunam ichaqa wiñaypaq takyanqa. Taytay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, papallay. Aleluya, kay sumaq qillqaykita saminchay. Wawaykikunaman yaykuchun kay qillqa, yaykuchun taytallay wischuy, llapa supay, llapa mana allinta. Aleluya, aleluya, gracias, gracias. Aleluya. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Gloria al Señor, amam qunqasunchu Diosninchikpa qillqanqa, Diosninchikpa siminmi, kikinpa nisqanmi, Chuya Espiritupa munasqanmi. Aleluya. Chaymi ñuqanchik liyinanchik Diosninchikpa qillqanta hatun yachayniyuq kananchikpaq. Hinaspapas kunan niwanchik kay aleluya runakuna, aleluya, hanaq pachapi, kay pachapi imapas tukuruqlla, tukuruqllam, chinkanqam, pero Diosninchikpa qillqanqa pay sapallanmi wiña wiñaypaq takyanqa. Aleluya, takyanqa, cumplikunqa Diosninchikpa qillqan. Aleluya, ima sumaqmi ñañaykuna kay qillqa entiendiykuy, umanchikman churaykuy. Ale, hinaspapas yachananchik imaynam kay Diosninchikpa qillqan apawanchik allin ñanman. Aleluya, qawachiwanchik ñuqanchikta, allinchu kawsachkanchik icha mananchu allin kawsachkanchik, maymanmi richkanchik. Tayta Diospa siminta uyarikuspa ñuqanchik yachanchik vidanchik kikin imayna kasqanta. Amén. Aleluya, hinaspam Tayta Diosta mañakunchik. Taytallay, apaway ñawpaqman, apaway allin ñanman. Palabrayki ninmi, Tayta, imapas tukuruqllam, imapas pasaqllam, pero qillqaykiqa wiña wiñaypaq takyaqmi. Chayna ñuqapas takyachiwanki, qampi iñikuptiykiqa, niy Tayta Diosta, paypi iñikuptinchikqa, ñañaykuna, turaykuna, ñuqanchikqa wiñay kawsayniyuqmi kanchik. Tayta Diosmi apakuwasun, aleluya. Payman kachun gloria, alabay Tayta Diosta. Aleluya. Chaymi qam, sichu qam ña iñinkiña Tayta Diospa qillqanpi, qam iñinkiña Tayta Diospa nisqanta. Gloria al Señor, aleluya. Iñispaykiqa, qamqa, gloria al Señor, chaskispaykiqa, qamqa alimentakunayki qillqanwan. Kaymi alimento almanchikpaq, espiritunchikpaq. Kay alimentota mikuspanchikmi ñuqanchik fuerte kasun espiritualmente. Fuerte kaspanchikmi huchatapas vencesun. Fuerte kaspanchikmi saqratapas sarusun, ñañaykuna, turaykuna. Tayta Dios ñuqanchikwan kaptinqa allinmi kawsasun. Aleluya. Kay qillqa sunqunchikpi takyaptinqa allinmi kanja, ñañallaykuna, turallaykuna. Chaymi qam, aleluya, llenayki kay qillqapi. Chaymi qam, aleluya, kay qillqa nisqanta sunquykiman churanayki. Haykam amén ninkichik, ñañallaykuna. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Achkam kan kay mundupi, amén, Bibliata linku, Bibliata hapinku makinkupi, yachayniyuq kanku, hatun yachayniyuq. Kay testimonio uyarisqanchikpi hinapas, rimanku suma sumaqllataña, pero vidanpi manam kanchu cambio. Pero Tayta Diospa wawankunaqa kay Bibliata qhawaykuspa, aleluya, vidanqa cambiakunpunim. Vidanqa allin akchiypim kawsan, allin testimonio ñañaykuna, turaykuna. Chaymi qam, aleluya, testimonio kanayki, runakunawan rikuchikunayki chiqapuni, mam rimayllachu, ñuqanchikpa vidanchikqa sutiriqsiyllam, aleluya, kay pachapi. Gloria al Señor, manaña huchapichu, manaña llullapichu, manaña, aleluya, uywanakuypichu, sino Tayta Diospa qillqanpi, chuya vidapiña, chuya vidapiña, Tayta Diosta alabaspaña, Tayta Diosta yupaychaspaña, aleluya. Chaymi nin, aleluya, Biblia liyiqkunaqa yachayniyuqmi. Iñiqkunam salvakunqa. Chay kay iñispanku, aleluya, ruwanku Tayta Diospa nisqanta, chayna runakunaqa chuyakunam. Castellanupi santokuna, chuya runa. Pim chuya runa, kay palabra vidanman churaqkuna, practicaqkunam chuyakuna. Amén. Aleluya. Chaymi ñuqanchik kay palabrata chaskiykunchik hinaspam ñuqanchik fuerzayuq kanchik. Imaynam Señorninchik Jesucristo, Mateo capítulo 4, chaypi imatam, aleluya, Mateo capítulo 4, verso 3, 11, chaypim kachkan, imaynam Señorninchik Jesucristo, aleluya, pasarqa desiertoman urquman, aleluya, espíritus aparusqa, amén, tentasqa kananpaq. Imaynas, aleluya, Tayta Dios pruebarqa, ñuqanchikpas tentasqam kanchik, Satanás tentawanchik, mundo, mana allinkuna tentawanchik, pero ñuqanchik yachananchik Señorninchik Jesucristomanta, imaynam pay, ñañaykuna, turaykuna, gloria al Señor, aleluya, pay vencerqa, ñañaykuna, vencerqa, imatam vencerqa, saqrata mana allinta. Gloria a Dios, aleluya. Satanás tan vencerqa. Satanás, aleluya, paysi ayunakusqa 40 punchaw, 40 tuta, ayunakusqa. Qamkuna ayunakuyta yachankichikchu. Cristianokunaqa ayunakunanmi. Imapaqmi ayunakunayki? Aleluya. Allin cristiana kanaykipaq, espiritualmente wiñasqa kanaykipaq, ama doctrina errada, llutankuna rimaqkuna, punkuykita tukamunqa, hinaspa nisunki, parlaykusun Diosmanta, Satanaspas visitamusunki, parlaykusun nispa nisunki. Gloria a Dios. Pero hampi kanqa Santo Espíritu. Santo Espíritu vidanchikpi kaptinqa, yachanchikmi pi wasinchikman hamuqta, yachanchikmi pi rimapayawasqanchikta. Aleluya, amén. Gloria kachun taytanchikman, amén. Aleluya. Kay Satanás presentakusqa, presentakusqa Señorninchik Jesucristoman. Pay yarqaymantaña kachkarqa, runa hinam pay kay pachapi karqa. Yarqaymanta kachkasqa. Satanaspas qhawawachkanchikmi ima vida pasasqanchikta. Qhawawachkanchikmi ima ñuqanchik munasqanchikta. Aleluya. Ima ñuqanchik qatikusqanchikta qhawawachkanchik Satanás tentawananchikpaq. Pero yacharqa, aleluya, Señorninchik Jesucristo yarqaymanta kasqanta. Hinaspa rimapayaykurqa. Yarqaymantachu kachkanki? Chayqa llapa rumi kachkan. Tantayachi rumita. Tayta Diospa wawan kani ninkichus, tantayachi. Kamachiyta imayari karqa plannin saqrapa kasuykunanpaq, imaynam Evatapas tentarqa, hinaspa nirqa, ah, qamqa yarqaymantachu kachkanki, ciertochu Tayta Dios nisuranki ama wak wak sumaq sumaq fruta mikunaykita manachu munan Tayta Dios nispa nirqa. Chaynam Satanás sumaqchallatam yaykumun, aleluya, tentawananchikpaq, pantachiwananchikpaq. Amén. Hinaptinmi Eva nirqa, mana, mana, Tayta Diosqa mikunaykuta munanmi, wak chawpipi kaqllata mana munanchu. Niwarakum Tayta Dios, chayta mikuruspaykichikqa wañunkichikmi niwarqakum Tayta Dios. Satanás imatataq nirqa? Mana yanqam chay, mana wañunkichikchu. Satanasqa llulla llulla. Satanastam iñinaykichu. Satanasqa miskillatañam rimanqa, engañasunki. Imapaq? Aleluya, wañunaykipaq, chirianaykipaq, infiernuman rinaykipaq, huchapakunaykipaq. Eva qhawapayarqa, manan qhawanaykichu huchata. Eva qhawayta allinchu, a ver, mikuykuy, mikuykuy, mikururqa. Chayna nirqa, Señorninchik Jesucristotapas. Imawanmi, imawanmi tentarqa Señorninchik Jesucristota? Mikuywan, tantawan, mikuykuy, mikuykuy. Imatataq munara? Kasuchikuyta. Imayna Evatapas kasuykachikurqa. Eva kasuykurqa, urmarurqa saqrap makinpi. Chaynam pay piensarqa, Eva, Eva urmarurqa, pero manam sapallanchu. Qosantapas niykurqa, mikuykuy, mikuykuy. Ña tentación yaykurun iskayninman, iskaynin huchaparukun, Adán huchaparukun. Amén. Señorninchik Jesucristo kachkarqa como segundo Adán. Amén. Qhari, runa, chayna. Entonces, Satanás tentaykuy mikun, mikuywan. Mikuykuy. Chay tantata, yarqaymanta kachkanki chay rumita tantayachiy. Amén. Pero Señorninchik Jesucristoqa nirqa, manam tantallawanchu runaqa kawsanqa. Tayta Diospa palabranwanmi Tayta Diosqa kawsanqa. Wiñay wiñay kawsayman chayananpaq. Chaymi kay Diosninchikpa qillqan, Tayta Diospa tantan, mikhuymi ñañaykuna, riqsikunaykim, yachanaykim, uyarikuspaykim, Tayta Diosman gloriata qunayki kay yachachikuymanta. Manam imapas kanchu kay palabra hina yachachikusqan. Aleluya, Tayta Dios haminchawananchikpaq. Kay qillqallam ñañaykuna, turaykuna. Kay qillqallam, haykam amén ninkichik. Alabaychik Tayta Diosta, alabaychik. Gloria a Dios. Kay qillqawan ñuqanchik, aleluya, sunqunchikpi kanqa. Satanás hamuwaptinchik ñuqanchik yachasunchik. Wischusunchikmi Tayta Diospa palabranwan. Imaynam Cristonchikpas Tayta Diospa palabranwan, aleluya, vencerqa, pelearqa Satanaswan. Sichu ñuqanchik yachasun palabrata, hinaspapas iñinanchik ñuqanchik palabranpi takyananchik, palabranpi kawsananchik ñañaykuna. Pay kawsarqa palabranpi. Satanaspas yachay tuku, yachay tuku, yachanmi. Uyariychik kayta. Saqra riqsinmi palabrata. Chaymi Cristonchik nirqa, amén, ama uyariychikchu llumpayta rimaqkunata, rimaqkunata. Aswan qawaychik imaynam purin wasinpi, imaynam fruto icha traguchata tomachkan, pitachkan cigarruchata, utaq warmintapas maqachkan, imaynam irresponsable mana llamkanchu, suwakuchkan, llutanta ruwachkan. Chaymi mana uyarinachu rimaqllatachu, sino riqsina, pitaq chay predicador, pitaq chay predicador, aleluya, miembro de la iglesiachu, Tayta Diospa uqarisqanchu, pim nombraron chay predicadorta, ima iglesiapim kachkan, imaynam chay iglesia, honranchu Cristonchikta, honranchu sana doctrinata icha imata ruwan. Tayta Diospa llaqtanqa honrananmi sana doctrina. Vidanchikwan, vidanchikwan, ñañaykuna, vidaykim valen, manam rimasqaykichu, vidaykim valen. Gloria kachun Taytanchikman, alabaychik Tayta Diosta. Gloria kachun Diosninchikman, ñañaykuna. Hinaptinmi, gloria a Dios, kaypi kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta, amén. Manas ñuqanchikqa, aleluya, cambiachwanchu pala wakin religiosokunam cambiachkanña Tayta Diospa palabranta, ñañaykuna, turaykuna. Amén. Kichaykusunchik Isaías 48. Amén. Aleluya. Antiguo Testamentopi kachkan Isaías. Amén. 48, 8. Chaypipa nichkan qillqanmanta. Tayta Diosqa simintaqa kuyanmi. Munanmi ñuqanchik, aleluya, cumplinanchikta. Munanpuni, ñañaykuna. ¿Sabes imaninmi kaypi? Aleluya. Isaías 40, verso 8. Juraqa chakiruqllam. Juraqa chaki, riqsinkichikchu jurata? Juraqa chakiruqllam, waytapas wichiruqllam. Diosninchikpa palabranmi ichaqa wiña wiñaypaq takyan. Jurata riqsinkichikchu? Waytata riqsinkichikchu? Wayta wichiruqlla, jurapas chakirunmi. Pero Diosninchikpa qillqanqa manam chakinqachu, manam pasanqachu. Diosninchikpa qillqanqa wiña wiñaypaqmi. Aleluya. Runakunapas, amén, ñuqanchikpas kanchik chayna nacirqunchik, wiñarunchik, wayta hina sumaqllaña jovenkuna, gloria al Señor. Chaymanta, aleluya, manaña watan watan pasarun, manaña fuerza kanchu, chaymanta chayamun wañukuna tiempo. Amén. Wañurukun, pero manam Diosninchikpa qillqanqa wañukunchu. Diosninchikpa qillqanqa ñañaykuna hinallam poderniyuq, hinallam atiyniyuq, hinallam obrata ruwachkan iñiqkunapi. Haykam iñinkichik ñañaykuna, iñinaykichikmi kay palabrata. Gloria kachun taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman ñañaykuna turaykuna. Iñinanchik tukuy sunqunchikwan. Yachanchikmi kay qillqapi historiakuna sumaqllaña historiakuna kasqanta. Amén. Apóstol Pablo nirqa, aleluya, qhipa, aleluya, Adán pay vencichikurqa aychanwan, Satanaswan, pero Señorninchik Jesucristoqa manam pipas venciyta atirqachu, ni religiosokuna, ni taqmi saqra, ni taqmi mundo, ni mapas. Satanasqa aparqa Cristonchikta hatun muhuman hinaspa qawaykachisqa, qaway, qaway, qusqaykim ñuqa kay rikuchkankichu kay kay mundopi kasqanta, chay tiempokunapi ña karqaña, aleluya, aleluya, mundopa kasqan, a mí ñuqanchik qawanchik mundota, imay mundokunapi kan? Hatun trailerkuna, haykam trailerniyuq kayta munankichik? Ñuqa munani trailerta, hatun edificiokuna, haykam munankichik hatun edificio sapallaykipaq? Amén, ñuqa munani nin, amén. Ale, hinaspapas kan kay mundo chaykunata ofrecen, amén, aleluya, grandezas nin castellanopi, no hatun chayta, chaykunata, chaykunata qawaykachin, chaypi ñuqa makiypi kachkan nirqa saqra, chaytam qanman qusqayki, ñuqa munani qam adorawanaykita, adoraway, adoraway, ñuqam qusqayki chaykunata. Satanasqa astuto, chaymi mamachata taytachata hapirun pay, hinaspam nin, mamachaqa milagrosom, fiestata churaykapuy, fiestata aparuy, bendecisunki, negocioykin wiñanqa, llulla, Satanás, hinaspa arí, fiestakuna karun, quizás chiki Satanás imatapas ruwarun, artirun, allin kananpaq, pero chaymantaqa cobrakunqa. Imatam cobrakunqa? Almanta. Tejurunqa, wañurachinqa, almanta apanqa infiernuman ñañaykuna. Aleluya, chayna ñañallay. Pero Cristonchikqa mana chaynachu. Cristonchikqa mana llullakunchu. Satanasmi llulla, llulla. Llullakuspam yupay adorachikun runakunawan. Llullakuspam engañan runakunata. Imapaq pay piensan kay pacha paypa kasqanta, pero tiempo chayamuchkanmi ñañaykuna, Tayta Dios uqarinqaña kay pachata, iglesiantapas uqarinqaña ñañaykuna turaykuna. Gloria kachun taytanchikman, iñinanchikmi Tayta Diospi yupaychananchikmi Tayta Diosta, aleluya, hinaspam yupaychananchik kay qillqamanta. Imaraq kanman vidanchik mana kay Biblia kaptin, mana ñuqanchik kachwan mana ñawiyuq, pero kay Diosninchikpa qillqanwanmi ñawiyuq kanchik. Ñawiyuqña, yachanchikña mana allin kasqanta, allin kasqanta, yachanchikña imayna mañakuyta, yachanchikña imayna batallayta, sapa punchawmi batallananchik ñañaykuna. Aleluya, hinaspanchik Tayta Diosta respetananchik. Aleluya, consagracionpi purinanchik, palabranman yachachisqanman hina. Chaymi kay palabra kasukuqkunaqa chuya runakunam. Kay palabra, aleluya, kuyaqkuna, yachaqkuna, hatun yachayniyuq. Manachu qamkuna munankichik yachayniyuq kayta? Yachayniyuqqa aswanmi valen mana quri qullqimantapas ninmi Proverbios libro. Aleluya, yachayniyuqqa kayqa yachayniyuqmi. Aleluya, amén. Gloria kachun taytanchikman. Gloria a Jesucristo. Entonces, aleluya, kichaykusunchik Apocalipsis libropi, capítulo 22. Gloria kachun taytanchikman. Apocalipsis libro. Amén. Capítulo 22. Ya último libruña. Kaypipas Juan apóstol nichkan. Aleluya. Gloria a Jesús. Diosninchikpa qillqanta respetananchikpa. Juan nin kaynata. Apocalipsis 22, 18. Pay nirqa kaynata. Runakuna mana kasukunchu, wakinkunam cambiachkan Diosninchikpa qillqanta, llutanmanña apachkan. Ninmi kaypi, haykam kay libropi qillqasqa profeciakuna uyariqkunamanmi kaynata nini. Kaymi profeciakuna ñañaykuna. Kay libropi qillqasqa kaqkunam, aleluya, Ñuqanchikpaq, uyarikunanchikpaq, ñuqanchiktam ninku, nin Diosninchikpaq qillqan. Pipas kaykunaman yapaptinqa, Diosmi paymanpas kay libropi qillqasqa kaq hatun castigukunata yapanqa. Yapanqa. Aleluya. Castigukunata manam yapanmankuchu. Aleluya. Bibliapi nin manam kanchu divorcio nin. Casado vidaqa wañunayki patakamam. Pero wakinkuna cambiachkan, yapachkan, hinaspa nichkan, manam qamqa, gloria al Señor, qamqa, aleluya, divorciakuwaqmi, qamqa separakuwaqmi. Amén. Si qam tarinki, mana kanqachu comprensión, imaynataq aguantanki chay qarita, imaynataq aguantanki chay warmita. Chaymi ñuqanchik o qam wawanchik yachachinanchik allin qariwan casarakunanpaq, wañunan patakama matrimonio. Amén. Munduqa imaynam? Munduqa nin, kaywan casarakuy mana allinchu kanqa, divorciakunki, hinaspayki hukwanña casarakunki. Si chay mana allinqachu, hukwan casarakunki. Qarikunaqa achkallaña, warmikunaqa achkallaña. Amén. Chay corriente. Amén. Chaytam riman kay mundo. Pero iglesiapiqa manam chaynatachu rimanchik. Iglesiapiqa imana kan? Matrimonioqa sagrado. Matrimonioqa Tayta Diospa unanchasqan. Qaripas warmipas iskayninku respetanakunanku. Fiel kananku iskayninku. Chaymi doctrina cristiana. Pero munduqa manam. Munduqa munasqanta ruwanku, divorciakunku kimsakama tawakama, Bibliata hapichkaspanku. Bibliata hapis wakinkuna, aleluya, aunque mana Tayta Dios hayanchu, predicachkanku, wakinkuna hasta divorciado, wakinkuna hasta homosexual. Imaymi quechuapi homosexual? Qariwan, qariwan puñuq. Amén. Qari, qari pura puñunku. Chaykunapas predicachkanku. Imata ruwachkanku? Bibliata cambiarunku. Bibliata cambiarunku. Pero Tayta Diosqa ninman manam cambianaykichu Bibliata. Sichu qam cambiarunki, kay Bibliapim kachkan castigokuna. Amén. Plagakuna kachkan, mana allinkuna kachkan. Chaytam qanmanpas qumusqayki. Wakinkunañataq qichuchkan, ama kaytaqa, ama kayta rimasunchu, manam kaytaqa. Pero sichu qam ninki, manam kaytaqa rimanaykichu, mana kaytaqa atiendinaykichu, ñuqapas manam qamtapas qichusqayki, maymanta hanaq pachaman mana yaykunaykipaq. Wiña, wiña, wiñay, wiña, wiñay llaqtaman, wiña, wiñay hanaq pachaman, wiña, wiñay kawsayman manam yaykuyta atinkichu. Chaymi ñuqanchik, aleluya, qillqanta reverenciawan uyarikunanchik. Qillqanta reverenciawan ñañaykuna turay haykam amén ninkichik. Gloria kachun Taytanchikman. Uku pachapi, amén, uyariychik. Kanmi kay uku pachapi saqra. Gloria al Señor. Uku pachapi, kay pachapi ñuqanchik yachasqanchikpi o tiyasqanchikpi, amén. Aleluya. Paykunam kay qillqapi nisqanpi hinapas yanqa Cristota hatiq tukunku. Nirqam kay reverendo Ortiz achkallañam kachkanku Cristo hatiq tukuqku, pero manam allinta hatikunkuchu. Munaspankum kasukuchkanku Biblia testimonionta nisqanta, pero munaspankuqa manam. Aleluya. Chaymi, gloria al Señor, ñuqanchik chaskinanchik Chuya Espirituta. Chuya Espirituta chaskispanchikmi entiendisun kay Diosninchikpa qillqanta, yachasun, hinaspa mana ñuqanchik, aleluya, tikrasunchu kay lawman, ni qichusunchu, ni imata, amén, sino kasukusun Tayta Diospa qillqanta nisqanman hina. Haykam kasukunkichik Diosninchikpa qillqanta nisqanman hina, kamachikusqanman hina, kamachikusqanman hina. Mana ñuqanchik, aleluya, runapa nisqallanta qawachwanchu. Chaymi predicaqkuna Bibliata rimanan, Bibliapa nisqanman hina kanan. Gloria al Señor. Chaymi nin Diosninchik pasanqam imapa predicadorkunapas chinkanqam, profetakuna, chay Biblia rimaqkuna, famoso runakuna, paykuna rimaqkuna, pero paykunapas Tayta Diospa qayllanmanmi yaykunqa juicioman. Juicioman predicadorkuna yaykunqa. Ah, yaykunqachu arí, paykunam principalmente yaykunqa juicioman. Allintachu parlarqa, allintachu Bibliata usarqa, icha qichurqachu, icha qichurqachu, icha yaparqachu, mana nisqantachu rimarqa, o nisqanta mana rimayta llutanta rimarqa, chaymi nin Diosninchikpa qillqan manam kay Bibliaqa burlasqa kanmanchu. Mana punin siminqa burlasqa kanmanchu. Kay siminqa Tayta Diospa simin kasqanraykum ñuqanchikqa altuman churananchik, vidanchikwan principalmente, vidanchikwan. Amén. Cristianochu kanki? Aleluya. Musuq musuq vidapiñachu kawsachkanki? Chaymi qam chaskikuchkanki kay doctrinata. Bautizakunaykipaq, Tayta Diospa iglesian kanaykipaq, Tayta Diospa llaqtan kanaykipaq. Mana yanqallachu chaskikunchik doctrinakunata. Chaskikunchik Tayta Diospa llaqtan kananchikpaq. Tayta Diospa llaqtanqa manam, aleluya, gloria al Señor, runakunapa rimasqan hinachu, runakunapa purisqan hinachu. Tayta Diospa llaqtanqa Tayta Diospa palabranpa nisqanman hina kawsakuqkuna. Aleluya. Pruebapi kachkan imaynapas sasachakuypi, pero Tayta Diospi hapipakunchik. Tayta Diosmi victoriata quwanchik. Tayta Diosmi ñawpaqman apawanchik. Mana manchakunchikchu imatapas. Tayta Diostam servikunchik, ñañaykuna. Chaymi Josué, gloria al Señor, aleluya, karqa runa, aleluya, hatun Tayta Diospa qayllanpi iñiyniyuq, valiente karqa. Moisespa ladonpi, sasachakuyninpi pay kawsarqa. Moisés wañarukuptin pay, aleluya, cuentallikurqa llaqtanwan. Amén. Tierra prometida nisqanman apananpaq paymi, aleluya, tribukunaman qurqa, aleluya, partenta herencianta qurqa. Chaymanta chay llaqta chinkayta qallarin, taytachaman, mamachaman hapipakuyta munayta qallarin, pero payqa nirqa imatapas qamkuna ruwakuychik, pero ñuqaqa Tayta Diospa llaqtanmi kani, ñuqaqa paypa munasqantam ruwayta munani, paypim kawsakusaq, munasqaykichiktayá ruwaychik, ñuqawan wasi aylluy servikusaqkum Tayta Diosta nirqa. Imayna ñuqanchikpas nirunchik Tayta Diosta, imatapas ruwakuy qam, pero ñuqa wasiywanqa servikusaqmi Tayta Diosta. Haykam mami, haykam servikuchkankichik Tayta Diosta? Haykam servikuchkankichik Tayta Diosta? Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Ñuqanchikqa nirunchikña, ñuqa servikusaq. Yachanchikmi Diosninchik hatun kasqanta. Amén. Hatunmi Diosninchik. Yachanchik maymanta urquwasqanchiktapas. Hinaspapas Tayta Dios qawachkanchik llapanchikta. Imaynam batallachkanchik Tayta Diospa nisqanman hina kawsakunapaq. Payta agradananchikpaq. Payta yupaychaspanchik tutallamanta pacha ñuqanchik kawsakuchkanchik. Wakin runakuna ni yuyarinchu Tayta Diosta munasqanpi purichkan, imaynapas purikuchunku, chaymi ñuqanchik ninchik. Ñuqanchikqa Tayta Diospa makinpim kawsakusun. Wañunanchik patakama, haykam amén ninkichik? Gloria kachun Taytanchikman. Diosninchikman kachun gloria, ñañallay, turallay. Gloria a Jesús. Amén. Chaymi verso 19, sichus pipas kay libropi qillqasqa profeciankunamanta qichuptinqa, qichuptinqa, aleluya, wakinkunam qichunqa, qichuptinqa, aleluya, chay qichuqpa tupaqnintam Diospas qichunqa. Kawsay qukuq sachamantam chuya llaqtamanta hinaspa kay libropi qillqasqa kaqkunamantam qichunqa. Kay libropi kaqkunamanta. Uyarinkim kayta, ñuqanchikpapas kachkanmi sutinchik. Huk hatun librom kachkan ñuqanchikpa sutinchik. Aleluya. Chaypim sutiyki kachkan Cristota chaskikusqaykimanta pacha. Qawachkan Tayta Dios, sutiykita churaykun. Ima ruwasqaykipas kachkan qillqasqa, qillqasqa, qillqasqa. Allin ruwasqayki, mana allin ruwasqayki kachkan. Ima achka runapatachu Tayta Dios ruwachkan chayta, ari. Payqa ruwachkan ñuqanchik qawananchikpaq. Amén. Runakuna qawananpaq obranchikta. Obranchikmi valen, ñañallay. Ari, kay palabrata yachananchik, tapa tapa yacharusunchik, pero imapaqmi yacharusun mana kasukunapaq. Kasukunanchikmi, vidanchikmanmi churananchik, sunqunchikmanmi churananchik, yupaychananchikmi Tayta Diosta. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Manam ñuqanchik munanchikchu. Tayta Dios ñuqanchikta qichuwananchikta manam munanchikchu. Mana, mana. Aleluya. Chaymi Salmo 119. Amén. Chaywan tukuykusunchik. Salmo 119, verso 130. 119. Aleluya. Nin kaynata, amén. 119, verso 130. Nin, palabraykipa, uyari, 130. Palabraykipa, yachachikuyninqa, akchiymi. Akchiymi. Imam Diosninchikpa palabran, akchin, akchiwanchikmi. Amén. Llampu sunquyuqkunatam yachachin. Ima sumaqmi, llampu sunquyuqkuna. Aleluya. Ima sumaqmi ñañaykuna. Aleluya. Llampu sunquyuq kay. Llampu sunquyuqkunatam Tayta Diosninchik, gloria al Señor, yachachin. Munankichu qam Tayta Dios yachachisunaykita. Llampu sunqum kanayki. Aleluya. Llampu sunquqa imaynataq mana piñakuq, pacienciakuq, llampu sunqu. Gloria al Señor. Amén. Mana ancha, mana piñakunchu. Llampu sunqu. Chayta munan Tayta Dios, kuyan Tayta Dios, yachachin. Aleluya. Yachaspa wakinkunaman willananpaq. Ñuqanchikqa yachaspa willakunanchik runa masinchikman Diosninchikpa palabranta. Palabraykipa yachachikuyninqa akchiwanmi. Kay salmista nirqa ima sumaqmi palabrayki. Akchiypim apawan. Tutayaypim purin runakuna, pero ñuqanchikqa palabranraykum kachkanchik akchiypi. Achkiypi. Amén. Achkiypi. Haykam achkiypi kachkankichik. Gloria a Jesús. Purichkanchik achkiypi. Chaymi hamunchik Tayta Diospa wasinman, yupaychananchikpaq, qillqan uyarikunanchikpaq, kay valurananchikpaq, kay Biblia Tayta Diospa simin kasqanta yachananchikpaq, umanchikman churananchikpaq. Aleluya. Kaymi valen ñañallay turallay, kay libro mandan kay pachapi. Manam kanchu libro Diosninchikpa qillqan hina hatu hatun yachachikuyniyuq. Kay qillqapim kachkan wawakuna tayta mamata respetananpaq. Kaypim kachkan mamakuna imayna alli warmi kananpaq qusanwan. Hinaspa qharikunapaqpas kachkan imaynam kanan allin qhari wasinpi. Amén. Aleluya. Matrimoniokuna allin apanakunan kay qillqapim kachkan. Chaymi qam hinalla liyinayki Bibliata, hinalla kasukunayki Tayta Diospa qillqanta. Haykam amén ninkichik ñañallaykuna, turallaykuna. Aleluya, amén. Payman kachun gloria. Hukchatawan liyikusunchik ñañaykuna. Gloria a Jesús. Amén. Gloria al Señor. Mateo capítulo 4, verso 3, 1. Amén. Mateo capítulo 4, verso 3, 1. Leí Bibliata. Verso 3. Kaynatam nin. Aleluya. Hinaptinmi kaypi kachkan. Aleluya. Saqrapa tentasqan. Amén. Cristunchikta tentasqan. Hinaptinmi diabluñataq Jesusta tentananpaq asuykuspan nirqa: Sichum Diospa churin kaspaykiqa kay rumikunatayá kamachiy tantayarunanpaq. Ñam willaraykichikña chayta ñañaykuna turaykuna. Pero Señorninchik Jesucristoqa allintam contestarqa. Chaykunata marcanaykichik, liyinaykichikpaq, fuerte kanaykichikpaq. Imaynam Cristo vencerqa, ñuqanchikpa vencesunmi saqrata ñañaykuna turaykuna. Aleluya, leey Bibliata, chaymi alimento vidaykipaq. Chaypiqa manam engañasunkichu ima warmi ima qharipas llutan doctrinakunawan. Ñuqanchikqa kasukunanchik Tayta Diospa doctrinanta. Ñuqanchikqa purinanchik imaynam Cristonchik purirqa, chaynapunim purikunanchik. Tentasqachu kachkanki, sasachakuypichu kachkanki, Niy Diosninchikta, yanapaway Taytallay, yachachiway Taytallay. Jesucristo imaynam qam ñakarirqanki, ñuqapas ñakarichkani, victoria chayamuchkanñam. Victorianchikmi chayamuchkanña ñañallay. Ñam chaya Cristo kutimunqa ñuqanchikrayku, faltan pocollaña amam ñuqanchik. Aleluya, saykusunchu, nitaqmi mawlayasunchu. Hinallam ñawpaqman risun. Amén. Sayariykusunchik. Tayta Diosta graciasta quykusunchik. Horam pasan apurawllaña wakinkunam karuman rinan, wakinkunam reunikuytapas munanku. Aleluya, Taytay Diosllay. Niy chaypi yachachiway, yachayta huway, papay. Fuerte kanaypa, ama saqra venciwananpa, hamuy Chuya Espíritu vidayman, mañakuy Tayta Diosta, yachachiway. Aleluya, entiendenaypaq, qillqaykita entiendenaypaq, papallay. Amina kaspayki, chaypi yupaychay Tayta Diosta, yupaychay. Aleluya, aleluya, aleluya. Oh Jesucristo de Nazaret. Aleluya, alabay chaypi alabay. Huchayta riqsikuni ni. Chaypi ham riqsikuy huchaykita. Chaypi qunqurispayki ni Taytallay. Hamuy sunquyman, hamuy vidayman, mam umay kanchu yachanaypaq. Yachachiway Taytallay, yachachiway Diosllay. Amina kaspayki, qillqaykita leesaq, alimenton kachkan vidaypaq. Ñuqañataqmi Taytay mana alimentakunichu, mana Taytay leenichu. Yanapaykuway, fuerzata huway, papallay, fuerzata huway, Taytallay. Aleluya, aleluya, gracias. Gracias, Taytay, gracias. Aleluya, aleluya, gracias, papallay. Adoraykusun Tayta Diosta, adoraykusunchik Diosninchikta. Chay kuruwan kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Haykam yachankichik Diosninchik kaypi kasqanta. Kaypim kachkan Tayta Diosninchik. Aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Ari Taytay, kaypim kachkanki. Oh, aleluya, aleluya. Kaypim kachkanki, Taytay. Hatunmi kanki, Diosllay, papallay. Yachachiy wawaykikunata kay qillqaykimanta. Ima sumaqmi kay qillqayki. Valorachunku, Taytay. Pasanqam kay vida imarikusqayku tukuqllam. Pero qillqayki wiña wiñaypaqmi. Imaynam ñuqaykupas taytay kaniku makiykipi wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya, gracias. Cristo, kaypim kachkanki. Ni Tayta Diosta, Cristo, kaypim kachkanki. Aleluya, aleluya. Gracias kachun Diosninchikman. Gracias kachun Diosninchikman, aleluya. Gracias papallay. Gracias Diosllay, aleluya. Amén, ñañaykuna, turaykuna, haykam amén ninkichik. Makichaykichikta uqariychik, amén. Gloria kachun Diosninchikman. Amén. Aleluya. Despidikusunchik. Aleluya. Redes sociales ukumanta, amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Gloria kachun taytanchikman. Amén. Gloria a Jesús. Haykam. Aleluya. Kachkanraqchu salud, hermana. Kachkanraqchu, hermana. Saludo. ¿Quién lo tiene? Ah, kay, amén. Gloria a Jesús. Kay papelta Juanco, amén. Gloria a Jesús. Amén. Amén. Chayamuychik ñañaykuna wakinkuna wasillampi, amén. Angélica Conde, haykam saludankichik Angélica Conde. Chayamuy wasinman, pero gracias saluduyki napaykamuanchik. Teodora López, saludanchik. Berta Escobar, Eva Clemente, Yulisa Rondinel, gracias saluduykimanta. Sofía Sinsaya, amén. Sofía, Dios taytanchik saminchasunki. Cusco lawmanta haykam napaykunkichik ñañaykuna. Gloria a Jesús, Sami Vargas, Natalie Olarte, Domingo Chino, Arequipa lawmanta, Aimé de la Cruz, Joana Canchari, Javier Penadillo, amén. Paykuna hayakamuchkan wakinkuna maymanta siempre nimuwaqchik qamkuna hayakamuchkani Bolivia lawmanta, Chile lawmanta, Arequipa, Cusco, chaymi allin, amén. Pero un abrazo para todos ustedes, amén. Tayta Dios saminchasunkichik, aleluya, taytay papallay. Bendice saminchay kay ñañaykunata, turiykunata papallay. Aleluya, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Haykam despedikunkichik ñañaykuna, kay aleluya, ñañanchikkunamanta, turinchikkuna napaykamuwaqchikninmanta, amén. Tayta Dios saminchachun, amén y amén. Gloria kachun taytanchikman.